Koktisal hor kuchugo TR 07 A 0304 marini khungsa malkhung Melagorni simi Agartala phaising phaiwi tongmani jorao lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroksa, patimung Chorilam Bazar amchaio. আমি বিয়াকে, মানে, বিয়াত গেছিলাম। আমার সামনে। আমি মোবাইল আনছি, আমি তো এমনি করে আসতে দিছি। আরে, গাড়িটা কি অবস্থা হয়েছে রে? ওই যে গাড়ি, ও বন্যা হয়েছে, ওই যে। মোবাইল টোবাইল থাকলে হয়, তো টেনশনে কিছু নাই, তোমরা দেখো। Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, koktisal hor kuchugo khoroktham bayabrok TR 07 A 0304 marini khungsa malkhung bai Melagorni simi Agartala phaiwi tongmani jorao Chorilam Bazar amchaio phaiwi sokphaikha hwnkheno malkhung lahar patimungo kwlaiwi thangmani koktwma. Patimungo khoroksa sago dukhu manmani koktwma. A patimungni khorang khwnakheno Phaiyar amchaini lukurok phaiwi logi logino fire service no rohorjakha koktwma. Koktwma manmani yagulo fire service ni adongo phaiwi sago dukhu manani twlangjakha sakhamnogo. Phiyaba tamoni bagwi abo hai patimung patikha, abono twiwi mungsa seliya malkhungo tongnairok. A patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. সময় হয়েছে এটা? এই তো ধর, এই তো 15-20 মিনিট হবো, মানে, আমরা আইছি তো 15-20 মিনিট। কোন দিকে চলেছিল গাড়িটা? এটা দেখছি না, আমরা হাওয়ার সঙ্গে আইছি। কয়জন আসতো গাড়িটা আনুমানিক? গাড়ি তো চারজন, পাঁচজন জানি আসছে। দেখি, মানে, একবারে গড়িতে গড়িতে এনে বসছে না? আমরা বিকট আওয়াজ শুনে আমরা আইছি। এই জায়গাটার নাম কিতা? চরিলাম। চরিলাম বাজার? চরিলাম বাজার। এটা কি গ্যাংয়ের লগে লাগলো এটা গাড়িটা? গ্যাংয়ের লগে লাগলো এটা অল্প? ফোন করছি, ফোন করছি। আইতাছে, আইতাছে ভাই, আইতাছে। Bureau Report, Chini Khorang.